Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'd. Hadirin dan hadirat, sidang jamaah salat Isya dan tarawih yang dirahmati Allah, malam nyoe ka troh geutanyoe bak malam nyang keu-14 daripada buleuen Ramadhan nyoe. Arti jih karab trok bak puncak. Sineuk aneuëk reunyeun teuk nyang ka bak puncak. Kemudian hana hék lé, karena lheueh nyan tron. Ya. Ata nyang hék jih nyan watée ék kan. Nyan watée tron, nyan ka phui. Ya. Jadi oleh karena demikian, keu malam nyoe nyang tarawih malam nyoe geupeugah lé Nabi, "Ja'atil malaikah," datanglah para malaikat, "yashhaduna lahu," bersaksi mereka malaikat, atau mereka malaikat itu menjadi saksi lahu, bagi ureuëng-ureuëng nyang tarawih bak malam nyoe. Peue geusaksi lé gobnyan? "Qad sallat tarawih," bahwa sungguh orang tersebut telah melakukan seumayang tarawih. Jadi malaikat geuék saksi keu geutanyoe nyang seumayang tarawih malam nyoe, geukheun laju lé malaikat, "Lôn ék saksi bahwa ureuëng nyoe ka geuseumayang tarawih." Ya, jadi geuék saksi kon ka meutamah kuat lom. Allah cit ka geuteupeue geutanyoe na taseumayang malam nyoe. Teuma meutamah kuat deungon geuék saksi para malaikat. Teuma meunyoe malaikat ka geuék saksi, peue paedah laén geubri keu geutanyoe nyang tarawih malam nyoe? "Fala yuhasibuhullahu yaumal qiyamah." Maka ureuëng nyang tarawih malam nyoe hana geuhisab lé Allah singoh uroe kiamat. Lewat laju kheun. Watée ka troh bak teumpat timbangan, watée ka troh bak teumpat bagi catatan amai, troh keunan geukheun lé malaikat lewat laju. Ya, dia hana peuriksa-peuriksa lé. Pakon? Kareuna seumbahyang tarawih nyoe na paedah nyang teusendiri geubri lé Allah. Kareuna geupeugah lam saboh hadis laén lé Nabi, nyang phon-phon amai geuhisab uroe kiamat singoh bak sidroe hamba adalah seumayang. Jadi phon-phon that geupeuriksa uroe kiamat adalah seumayang. Meunyoe seumayang sidroe-droe ureuëng gét, maka gobnyan beuruntung dan beurhasil. Beureh geuseumayang. Ya, mulai dari wudhu gobnyan sampai an saleuem seumayang beureh ju. Syarat, rukun, sunat-sunat, baik ab'ad ataupun hai'ah beureh. Maka lé ureuëng nyan akan beuruntung, beuroleh keubeuruntungan dan keubeurhasilan. Tapi meunyoe seumayang ureuëng nyan rusak, reuloh, nyoe gobnyan gagal dan rugoe. Jadi timbul peunyesalan singoh. Ya, diphon geupeuriksa seumayang. Keumudian, meunyoe na kureueng bak seumayang wajéb geutanyoe watée geuhisab. Jadi na kureueng bak seumayang fardu geutanyoe. Maka lé Allah bak watée nyan geukheun, "Unzuru hal li abdi Min tatawwu'in, sipeuriksa ilée bak si hamba lôn nyan, peu kheueh na seumayang sunat di jih? Ya. Nyan sabab ka kureueng ata wajéb bunoe. Sipeuriksa, unzuru li abdi. Ya, sikalon bak si hamba lôn, peue na daripada tatawok, seumayang-seumayang sunat, teumasok lagée geutanyoe taraweh malam nyoe. Maka geuseumpurnakanlah seumayang-seumayang wajéb geutanyoe bunoe deungon nyang sunat-sunat. Ya, rupa jih, geupeusaho ata sunat-sunat, han seb. Han seb ngon tôb kureueng wajéb. Karena rupa jih jeumot seumayang sunat nyang keu watée buleuen puasa sagai. Ya, ka? Begitu lewat Ramadan, ka lagée biasa teuma. Nyan pat geucok, pat geucok geutôb nyang kureueng bunoe. Geupeugah lé Nabi, "Tsumma takunu sa'ira a'malih." Ya, kemudian begitu pula dengan segala amal-amalnya yang lain. Ya, di geukalon cit bak nyang laén-laén. Inti jih, meunyoe seumayang wajéb kureueng geutôb seumayang sunat, puasa wajéb kureueng geutôb ngon seumayang sunat, dan laén-laén. Keuneulheueh geukalon laju amai-amai peue nyang na bak si hamba teuseubut. Maka ateueh nama amal keubaikan nyang meudatangkan pahala nyan mandum geutôb keukurangan-keukurangan singoh uroe kiamat, bak watée geuhisab. Nyang geuseubab lé Nabi geutanyoe geukheun, "Ma min muslimin," tidaklah daripada sidroe ureuëng Islam, "yaghrisu gharsan," nyang dipula sibak bak kayée. Jadi, sidroe ureuëng Islam dipula sibak bak kayée, "faya'kulu minhu thair." Maka óh rayeuk bak kayée nyan dimuboh dan dipajoh lé cicém. Nyang bak kayée nyang dipula lé sidroe ureuëng unai pajoh lé cicém. Au insan, ataupun dipajoh lé manusia. Au bahimah, ataupun dipajoh lé hewan-hewan laén. Ya, illa kana lahu bihi sadaqah. Kecuali nalah bagi ureuëng tersebut daripada boh kayée nyang dipajoh bunoe jeuet keu seudeukah. Jeuet keu seudeukah. Maka jih, teukeudi Beulanda itamong Islam, le that pahala Beulanda nyan karena dipula bak mé. Bak jalan nyan meunan. Ya, dan bak mé nyan berumur panjang jih. Panyang that umu bak mé. Ya, dari ubit tanyoe kana uroe jih, ka tapot-pot aneuk mé gantoe keu waci ka talheueh-lheueh. Jameun kon lheueh aneuk mé, ai kab reundam ngon ie, ka meunan jameun. Hana makanan laén. Awaknyan pai tuoh aneuk mé. Ya, jadi rupa jih meunan. Teukeudi bak mé tanyoe pula, atau bak kayée-bak kayée laén, dimuboh, dipajoh lé cicém, dipajoh lé manusia, dipajoh lé binatang-binatang laén, nyan mandum pahala seudeukah geucatat keu ureuëng pula. Ureuëng pula. Ya, maka jih lé geutanyoe keuseumpatan beuramal lam donya nyoe, nyoe bék tasia-siakan, karena ateueh nama keubaikan mandum untuk membantu geutanyoe kelak di uroe kiamat bak watée geuhisab oleh Allah Taala, leubeh-leubeh watée geuhisab seumayang, maka oleh Allah malam nyoe, taraweh malam nyoe geupeubeubaih daripada peumeriksaan singoh uroe kiamat. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.